fight engtheng omo elek sagu Jeremiah 17 अध्याय 7 ani kok khnangui tongnai rogle gothang bufang hai salni sal tornai lognai jorago bukhri buwa bothainai thuma bethainai ini haini bagui chini Bisramganjo Baptist Association Gatal Association ini ang phasa jlate phola kathani mungbai o bufang gainai gothang bufang hai o association bu tortheng loktheng naithokma ke samaj honokjak tongtheng bothai thagi jotto bai jotto hamari mama hai chini association tei jotto bo songdo pasar sa hamari mama amen Bisramganjo Baptist Association tai TBCO tai Tripurani Tiprasado Pharok bufang kathang tongma ke ayulogi tongtheng amen oje o ha je ha sungno dan ranai bong kangke sini borom gonang bising de bormasa bo sini Bisramganjo Baptist Association omo kaisa TBCU ni Tripura Baptist Christian Union ni kaisa association sini Bisramganjo Baptist Association bo o ha no dan rekhata kai belai kheto kha srangka kha tongthokka abun bagai bono belai khana hambai maro obuni bisingtei kaitoni samung tangnani a sep kaham singman bagai noro tini gas rok phani rok sab rok tini senior tongo sini TBCU ni General Secretary Reverend Dr. Doharam Biyang te St. Paul School ni Secretary Reverend Devguru Jomatia te abono karito sini committee ni borok tongo te kaitoni samung tangnai rok tongo hasteni lokorong notam kasanam khane Christmas ni sam hasteni lokorokno o Christmas ni o season obono kok kasanam musungo sini subrai Jisu Kristo o hawo phaimani gangke bororokno je saya kemai tongmani sumsokni tongmani ayakni pheoknani te bongkha khaksangni bubagra hamjago abun bagai o khaksangni bubagra jehetu phaimaba bororok khaksangai tongtheng te sungmusungo o khaksangmani lamano bororok mantheng jottono khaksangtheng ani mung gangke to Kishore Kumar Debbarma ang gangke pastor te tabuk sini o Bisramganjo Baptist Association ni secretary o phai bike go lotre nanya bujun ke yang mic farang khnai tongma jaga phade tok Berarti sudah tuh. Arezan. Kau gumahe hilki 4 और दैनिक 4 porsi. Mura इंग्रजी में सुझाव को रिजुइसी दो इंग्लिश. हम किमनी बागी खान खबर. केनु कुछ मनी जहाँ इंग्लिश में वो जुआन दाव. यूँ कौने? एबे मरा क्रिसमस. मना. कमिटी हो. वो मास्टर बोई लो तुम्हें ano inugo man gabe ini apa kalau sini itu ya berapa kita kalau kita harus develop Christmas ini di orang penjara orang apa itu satu sama banyak sama banyak orang yang penjara naik tu ke orang yang macam siapa no jarak tu bukan lagi punya bisnis yang kita buat selain Deseng abuni bisaimani akok no deseng bumusungo noroko mutangjak mono mantheng te khaksang no mantheng bine nasib jara sawino o kisisa samani belai hambai sini association secretary hango jara yafaro
Omahai Jora Kaham. Ke Omahai Panda Kotor Mela Christmas Mela Omahai Gata Chini Ayang Pono Delgamo Pono Christmas Christo Mela Hi Klayo Christo Mela Hi Klayo Omahai Aro Hazar Borok Kutumoi ini hinani se pal mailia Omahai kutum layo